Sekaligus hamba Allah. Karena pakon geutanyoe makhluk hamba? Karena bak geutanyoe lé neupeujeuet lé Allah na geubri tugas. Na neubri tugas. Peue tugaih? Tugaih geutanyoe adalah menjadikan diri geutanyoe sebagai hamba bagi Allah, yaitu peue nyang geuyue tapeubuet, peue geuitam tatinggai, nyan makna hamba. Budak meunyoe kheun awak Indonesia. Abdun, meunyoe kheun bahasa Arab, nyan abdun. Jadi na tugas. Peue tugaih? Tugas nyang watée tapeubuet tugas nyan, geutanyoe geujanjikan balasan lé Allah Taala bak Darul Khulud. Darul Khulud yaitu tempat teduh, tempat menerima nikmat yang abadi. Makna abadi, hana masa penghabisan. Nyan Darul Khulud. Yang dinamakan dengan Al-Jannah ataupun syurga. Sedangkan bila taingkar, hana tapeubuet buet nyang geuyue ataupun tapeubuet ata nyang geutham nyang saban. Nyoe geujanji lé Allah keu geutanyoe balasan di uroe akhirat singoh deungon Narul Khulud, nuraka nyang hana penghabisan. Naudzubillahi min dzalik. Geutanyoe sama-sama tameulindong bak Allah, bék meurumpok nuraka dan beumeurumpok syurga. Nyang keudua boh, dua boh peujanjian geujanji lé Allah keu geutanyoe, meunyoe tapeubuet nyoe, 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 keunoe lôn peuleueh, peuleueh, meunyoe tapeubuet jéh, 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 keudeh lôn peuleueh. Jadi, balasan singoh uroe dudoe bagi geutanyoe na dua macam, yaitu balasan keubaikan dan balasan keujahatan. Meunyoe tapeubuet peue nyang geuyue dan tatinggai peue nyang geutham, nyan geutanyoe kheun keubaikan. Geutanyoe kheun ureuëng nyang peubuet keubaikan dan singoh geutanyoe akan geubalah deungon keubaikan. Seulanjutnya, bila geutanyoe hana tapeubuet nyang geuyue ataupun tapeubuet nyang geutham, nyoe peubalasan geutanyoe kheun pembalasan keujahatan. Keubaikan geunama khairan, keujahatan geunama syarran. Dalam bahasa Arab, ataupun sa'adah syaqawah. Gét sineulheueh ngon brok sineulheueh. Sebagaimana iktikad geutanyoe, geutanyoe sama-sama ka taiktikeuet nyang bahwa Allah mempunyai iradah nyang sempurna dan kudrah nyang sempurna. Dalam hal nyoe, geutanyoe hana tatusoe. Hana tatusoe teuh nyang itamong dalam golongan keubaikan dan teuh nyang itamong dalam golongan keujahatan. Sabab peue nyang ka geukeundak lé Allah, nyoe hana beurubah, dan Allah mempunyai kudrah mutlak, arti kudrah yang tidak terbatas, sehingga peue nyang na geutakdir lé Allah, nyoe memang sesuai lagée nyang na keundak Allah, yaitu iradah Allah. Maka, takheun treuk bagi Allah keuh na kudrah, yaitu keundak secara mutlak nyang hana soe teuntang, dan bagi Allah nalah kudrah, yaitu keukuasaan nyang hana soe halang. Seudangkan bak geutanyoe nyang keukuasaan hana seucara mutlak, hanya keusanggopan mantong. Meunyoe geubi keusanggopan lé Allah, Dan iradah pun, keuheundak pun hana seucara mutlak. Nyang na bak geutanyoe adalah reuncana. Pakon nyang lôn peugah reuncana? Sabab kadang-kadang nyang takeuheundaki lé geutanyoe nyoe han ék tapeubuet, sabab hana neuteukeudi lé Allah. Jadi, iradah ataupun keuheundak geutanyoe hana pasti teujadi. Seudangkan iradah Allah hanjeuet beurubah. Maka iradah Allah, keuheundak Allah hana beurubah, lagée keuheundak meunan geuteukeudi. Dan teukeudi Allah hana beurubah, dan geuteukeudi sisuai lagée geuheundaki. Meunyoe geutanyoe kadang-kadang tareuncana keunoe watée meujak keudeh. Lagée lôn baroesa, lôn reuncana jak malam Sabtu keunoe, haba pih malam Sabtu keunoe rhot lôn jak. Malam Sabtu lheueh tapeugét acara inoe duek, uroe Minggu keudeh. Tapi watée neuwét, ya Allah, neuputa, ka lheueh keu malam Minggu keunoe, ka jak rot deh. Nyang keuji ka hana teutu'oh. Jadi geutanyoe hana iradah, hana kudrah. Nyang na reuncana, beutôi? Dan ikhtiar. Jadi iradah Allah ngon kudrah Allah, soe nyang iradah keubaikan, soe nyang akan geubri keubaikan, nyoe hana tatusoe lé geutanyoe. Hana tatusoe lé geutanyoe. Kareuna nyoe kheueh geutanyoe peureulée untuk tauseuha pakiban cara geutanyoe beurôh dalam keubaikan, sabab darul khulud ngon narul khulud, peugah bunoe. Teumpat azeub nyang kekal dan teumpat nikmat nyang kekal. Meunyoe azeub jinoe tapeureulée sakét korona 14 uroe sagai. Lheueh 14 uroe nyan meunyoe kon maté ka puléh. Leubeh banyak hana lé. Tapi meunyoe idéh azeub taseksa sabe-sabe, hana pré-pré. Nyang keujeuet keuh keubaikan hakikat adalah keubaikan nyang kekal, yaitu keubaikan uroe akhirat. Maka geutanyoe tameusunggoh-sunggoh bak cari keubaikan uroe akhirat. Teuma pakiban tatanda soe nyang lé Allah Taala geubri geutanyoe keubaikan? Nyoe kheueh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam neukheun, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ureuëng nyang dalam iradah Allah Taala mendapat keubaikan, keubaikan khulud, darul khulud, yaitu keubaikan untuk keubaikan nyang abadi di uroe akhirat, nyan tanda jih neubri hidayah dan taufik untuk memahami hukum agama. Untuk memahami hukum agama. Tacok keuputusan ataupun keusimpulan peumahaman, beurarti meunyoe geutanyoe hana meungerti hukum agama, nyan geutanyoe hana lom na tanda keubaikan. Meutanda gohlom na, bak ilée nyang keubaikan. Meuhi gohlom na, meuhi keuneuk gét gohlom na, bak ilée nyang keubaikan. Jadi tanda keubaikan neupeugah lé Rasulullah, neubi pham keu geutanyoe teuntang hukum agama. Sunnatullah nyang ka beurlaku, ilmu untuk mengerti masalah agama, walaupun na ilmu nyan neubri lé Allah deungon cara ilham, Teutapi oleh Rasulullah hana pernah neuyue bak geutanyoe neuyue preh-preh ilham, ilham ilmu nyang mantong. Tapi nyang neuyue lé Rasulullah bak geutanyoe tuntut ilmu. Sehingga oleh Rasulullah neupeugah tuntut ilmu hukum jih fardu. Tuntut ilmu mulai dari manyak sampai talôb lam kubu. Tuntut ilmu adalah wajib. Tinggai tuntut ilmu dosa rayeuk. Tinggai tuntut ilmu dosa nyang paleng rayeuk. Peue sabab dosa nyang paleng rayeuk? Sabab segala sesuatu terjadi kesalahan tapeubuet daripada hana tatu'oh peubuet. Hana patéh. Ureuëng hana tu'oh seumula, reuloh bak geuseumula, han timoh padé. Ureuëng nyang hana tu'oh keumeukoh, payah tapiléh sineuk-neuk aneuëk padé lam leuhop. Jadi, ubena keusalahan bak hana tu'oh peubuet. Meunan cit masalah agama. Salah agama bak hana tatu'oh peubuet agama. Maka oleh karena demikian, buet dosa nyang paleng rayeuk nyan kheueh hana tatuntut ilmu. Hana pat lôn beuet, pat lôn jak tuntut. Nyan kheueh. Hana pat lôn beuet, pat lôn jak tuntut. Bak nyang ka jipeugét beuet. Nyoe lagée inoe padub boh na di keucamatan geutanyoe na teumpat beuet. Tieb na keuseumpatan, geutanyoe taikot beuet. Sabab bék tapike geutanyoe ka abéh na iéleumé bak tuboh teuh. Le that atra nyang gohlom tateupeue daripada atra nyang ka lheueh tateupeue. Maka disinoe kheueh geutanyoe tacok sikap, pat mantong tadeungoe na iéleumé na geupeugét peungajian, baik peungajian umum, baik peungajian khusus, baik gurée daerah, baik gurée luwa daerah, nyan hana masalah sabab iéleumé saban. Iéleumé saban. Nyoe hai seumeubeuet, sabab ureuëng gampông seumeubeuet nyan ka kon. Ureuëng luwa seumeubeuet barô tajak, nyan pih hana teuntée nyoe, dan ureuëng luwa nyan ureuëng gampông, di gampông droe geuh. Hai ureuëng luwa, nyan ka ureuëng gampông cit, di gampông droe geuh deh, nyan ka ureuëng droe geuh, ureuëng gampông geuh. Meunan cit, ada ureuëng gampông droe, ureuëng luwa cit nyoe geuteubiet u luwa. Jadi saban mandum. Jadi saban iéleumé. Bék watée troh ureuëng luwa, ureuëng Aceh nyoe, Aceh jéh keudeh, teungku nyoe, teungku jéh, barô tatem jak beuet. Nyoe teungku droe tinoe ka han tatem tabeuet. Neukira laju teungku gob, teungku droe cit bagi ureuëng gob. Teungku droe, teungku gob cit bagi ureuëng gob. Jadi, bék na lah peungajian lagée iku-tikoh watée phon geubuka beuet trok 100, na meupadum goe minggu tinggai 10. Nyoe beurati hana geutanyoe untuk taharab droe teuh beuna keubaikan uroe akhirat. Jadi Rasulullah geukheun tanda sidroe-droe manusia keuneuk göt, na keuneuk, barô keuneuk göt, gobnyan geubi pham dalam iéleumé. Sedangkan sunnatullah tapeugah bunoe, pham iéleumé adalah payah tajak meurunoe. Jadi droeneuh meubarô bila, jika dalam até droeneuh neukalon pat na ureuëng seumeubeuet malam nyoe, timoh heuet droeneuh jak seumeubeuet, nyan droeneuh ka na hidayah untuk meurumpok iéleumé. Teutapi gohlom na taufik. Barô na hidayah, barô na peutunyok. Jadi ka ngon latih umat na beuet dih lôn na beuet. Keumudian hana halangan droeneuh dan geubi keusanggupan droeneuh untuk neuhadiri bak beuet. Nyoe droeneuh ka na taufik. Troh u teumpat beuet u majeulis taklim neudeungoe beuet, nyoe ka na taufik nyang laén lom. Seuhingga Neumeungeurti peue nyang geupeugah lé Teungku watée neuseumeubeuet? Sikrek kana iéleumé, droeneuh kana saboh tanda akan meurumpok keubaikan di sisi Allah. Nyan keu ureuëng nyang jak beuet bak majlis taklim. Meunyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang beuet bak dayah, kana lam até geutanyoe di gampông untuk tajak beuet dan ka geu-ACC lé wali geutanyoe, baik ayah teuh ataupun apa ataupun abang teuh, soe nyang kelola, nyang jaga geutanyoe, ka timoh lam até gobnyan untuk geujok geutanyoe bak teumpat beuet lagée teumpat nyoe, bak pesantren. Nyan kana peutunyok Allah keu geutanyoe untuk meurumpok iéleumé agama. Geubri keusanggupan keu ureuëng chik geutanyoe, geubri keuseuhatan bagi geutanyoe seuhingga troh geutanyoe keunoe tajak beuet. Nyoe geutanyoe kana meurumpok taufik seubahagian jih untuk tatumpok iéleumé. Tapi panyang ukeue, óh troh keunoe lom, nyan óh troh keunoe dayah. Nyang ladôm di gampông ka troh péng ka geukirém untuk dayah. Troh dayah ka jak uwat-uwat. Hana ék beuet. Nyoe peutunyok bunoe gagal mandum. Berarti geutanyoe gohlom na tanda meurumpok keubaikan di sisi Allah. Nyang paleng parah lom, keundroe mantong hana tabeuet lom keunoe, tapakat gob lom nyang meu'en. Nyan geutanyoe ka meutamah pangkat. Keu lé ureuëng nyang hana tanda keubaikan, teutapi geutanyoe teumasok ureuëng ajak gob keupada keujahatan. Ma nyang ka deungoe-deungoe nyang pakat gob pada keujahatan soe? Iblih, ya? Jadi nyang keujeuet keu Iblih na dua, na Iblih syaitani, na Iblih insi. Jadi droe meunyoe na nyang pakat gob, bék tabeuet uroe nyoe. Ho tajak u Seulawah keudeh. Ho tajak u Pasi nyoe, tajak u Pasi jih. Nyang geutanyoe droeneuh sibagai tukang dayah dan ureuëng nyang ngon pakat sibagai tukang dayah. Nyang mandua dia adalah tanda keujahatan, hana lom na tanda keubaikan. Maka oleh karena demikian, meunyoe droeneuh ka troh lam dayah, nyoe droeneuh bersyukur, lôn ka na tanda keubaikan. Maka lôn harus lôn useuha beumeurumpok iéleumé. Setiap watée beuet, neuikuti beuet, dan trok u dayah beuet bék teungeut. Dan bék pakat peugah haba. Ya, meunyoe tapeugah haba trok u dayah beuet nyan teumoe cit, saban lagée ureuëng bunoe, ureuëng pakat jak u laén. Jadi pendek kata, tausahakan pat nyang na iéleumé geutanyoe beuteurumpok iéleumé nyan. Deungon teurumpok iéleumé nyan geutanyoe ka meurumpok saboh tanda keubaikan. Saboh iéleumé hana teurumpok, berarti tanyoe saboh tanda keujahatan. Dumpeue na, ureuëng seumeubeuet na binéh gampông teuh, hana rôh tabeuet, tanyoe ka na sigoe, ka na saboh tanda keujahatan. Neubileueng ju keudroe neuh, malam singoh hana neuikot beuet lom, saboh teuk tanda keujahatan. Ji meuleu-leu tanda keujahatan bak droeneuh. Nyan, ka lagée nyan laju. Peue lagée nyan? Sabab tanda biasa na lam tanda-tanda. Meunyoe geupeugah lé Nabi, jak jeuet iéleumé peungeutahuan agama tanda keubaikan, han jeuet iéleumé agama adalah tanda keujahatan. Kiban makna han jeuet, nyang keuh han tatem jak watée na ureuëng seumeubeuet. Maka nyang lôn peugah bak malam nyoe, geutanyoe tabeuet untuk tatem beuet. Jadi kon tabeuet untuk taamai iéleumé. Jadi beuet malam nyoe adalah beuet untuk tem jak beuet. Jadi toh beuet nyang tem jak beuet, nyang keuh neupeugah lé Nabi tanda keubaikan jeuet iéleumé. Jeuet iéleumé deungon jak beuet, maka pat-pat nyang na ureuëng seumeubeuet ilôn lôn simpulkan lôn ikot beuet. Keucuali bila halangan nyang beutôi-beutôi halangan. Hai meunyoe ureuëng inong ka sakét lakoe, pane mungken nyan nasi. Nah, meunan cit droe-droe nyang ka troh bak teumpat beuet, neupeulahara seuluruh peuraturan-peuraturan nyang neuikot untuk neurumpok ileumèe bahagian, ileumèe agama, peungatahuan agama. Sabab deungon na ileumèe peungatahuan agama kheun Nabi geutanyoe ka na tanda-tanda keubaikan. Maka seuteulah geutanyoe na tanda ileumèe keubaikan, tateupeue lom ileumèe nyang geukheun ileumèe adalah tuoh, tuoh, teupeue, turi, tuban. Nyan hom peue basa nyan, basa inong putra nyan. Pokok jih lam basa saboh na. Na ureueng kheun tuban, na ureueng kheun tuoh, na ureueng kheun turi, na ureueng kheun teupeue. Nyan kheun ileumèe. Cara agama, cara peubuet agama. Buet agama na lhèe macam. Buet até, iktikeuet. Buet tuboh, yaitu amalan, lagèe seumbahyang. Óh lheueh nyan, ikhlas. Meunyoe ikhlas adalah teumasok até cit nyang meuikat deungon amalan. Jadi, peue nyang tabeuramal lé geutanyoe beuikhlas kareuna iktikeuet, dan peue nyang taiktikeuet lé geutanyoe beuikhlas untuk beuramal. Jadi, ileumèe iktikeuet geunamakan deungon ileumèe tauhid. Ileumèe amalan geunamakan deungon ileumèe fiqah. Ileumèe ikhlas ataupun ileumèe akhlak, peurangui nyang jroh, geunamakan deungon ileumèe tasawuf. Jadi, ileumèe tauhid untuk tateupeue iktikeuet. Iktikeuet hana tatu'oh amai. Hana amalan iktikeuet. Teutapi iktikeuet nyan untuk mangat timoh amalan. Watèe ka tapeucaya na Tuhan, tapeucaya na seksa Tuhan, tapeucaya na rasul Tuhan, tapeucaya na kitab Tuhan. Nyang dalam kitab Tuhan geusampai lé rasul Tuhan untuk geuyue peubuet peue nyang geuyue lé Tuhan dan peue nyang geuyue tinggai peue nyang geuyue lé Tuhan. Nyang mandum-mandum nyan geujanji di uroe kiamat singoh. Nyan kan iktikeuet, iktikeuet na uroe kiamat, na uroe balasan. Meunyoe tapeubuet peue nyang geuyue geubri keubaikan, meunyoe tapeubuet nyang geutham tatinggai nyang geuyue geubri keujahatan. Nyoe adalah sibagai ileumèe iktikeuet. Untuk peue ileumèe iktikeuet? Ileumèe iktikeuet nyang ikhlas adalah menghasilkan amalan. Jadi, teuh amalan nyang keuh peubuet peue nyang geuyue, tinggai peue nyang geutham. Dan watèe tapeubuet nyang geuyue nyan bèk kareuna peue laén. Meunyoe tapeubuet geuyue kareuna peuleumah-peuleumah bak manusia, keu ria, nyan hana ikhlas. Nah, jadi cara peubuet amalan beuseusuai iktikeuet nyoe geubahai dalam ileumèe tasawuf. Maka bak ileumèe tasawuf geuboh, geupeuturi nan akhlak nyang gèt deungon akhlak nyang brôk. Untuk taböh akhlak nyang brôk, tapeubuet akhlak nyang gèt. Nyoe cara amal tasawuf. Böh akhlak nyang brôk, pasoe deungon akhlak nyang gèt. Pakriban cara taböh? Peubiasa. Makna peubiasa, peugèt latihan. Meunyoe tapeugèt latihan, meunyoe ureueng sufi watèe geupeugèt latihan, nyang keuh amalan sufi, beuet sufi, beuet ureueng tasawuf adalah meurunoe cara latihan. Latihan trok beuzikir, latihan seumajoh, latihan peunyakét até beugadôh, beurôh peunyakét até, beupeurôkheun, peurangui akhlak nyang gèt beuiduek lam até, nyan teulatih. Sehingga ureueng nyang geulatih, geulatih aneuk murit lé ureueng jameun watèe geuneuk peurunoe tasawuf hana panyang. Geuyue böh èk unta. Böh èk unta. Jak cok sudok. Keupeue nyan? Hai nak böh èk unta, keupeue ngon sudok na jaroe. Geusilak bajèe. Nyan ho ka tasilak bajèe? Kon, nyan keu lôn nak cok ngon jaroe keuh. Keupeue silak bajèe? Ngon bajèe-bajèe ju tacok nyang that taboh. Bajèe putéh, meugosok, cantik lom. Meunyoe tacok ék leumo ngon jaroe, keunong bajèe meulabô. Peuet mata, geucok ék leumo meulabô bak bajèe, geucok geuboh ék unta. Ka sép. Jawoe keudeh. Nyan latih até. Jadi, hana terikat lé até deungon dunia. Nyan keuban cara latih até. Kon tapeugah nyoe, tapeugah jéh, hase tapeugah nyoe, tapeugah jéh. Na nyang watèe geulatih até lé ulama sufi sidroe-droe ureueng, geujak meungadu bak gurèe geuh, "Hai gurèe, ilôn kon awai lôn latihan untuk peugleh até. Tapi na ngon lôn sidroe. Gobnyan na watèe geuceurita peue hal ahwal gobnyan, ahwal sufiah, yaitu hal ulama sufi tentang merasakan peue kheun nyang hana geutanyoe tom rasa, yaitu diri makrifat kepada Allah. Di ureueng nyan sabe-sabe tupi geutu'oh, geutu'oh bayang, tinggai droe ngon gob. Watèe geupeugah hal-hal gobnyan, yoh that tinggai lôn mantong. Seudangkan awai lôn ngon gobnyan. Pakriban, gurèe. Nyan lé gurèe gobnyan hana geupeugah hal nyoe hal jéh. Kasyaf nyoe, kasyaf jéh, hakikat nyoe, hakikat jéh. Hana geupeugah. Peurunoe. Gata watèe tapajoh makanan gandom pulom. Sira pulom. Hai, minyeuk sapi. Ha. Gandom untuk peudong roh. Meunyoe tapajoh sira untuk mangat leupah gandom ka jeuet. Minyeuk sapi keupeue peureulèe lom? Meunyoe tapajoh minyeuk sapi keupeue peureulèe sira lom? Berarti gata lhèe boh warna na tapajoh makanan. Nyan ureueng nyan dua warna tapajoh makanan. Tinggai salah saboh. Tinggai salah saboh. Nyoe ka tapakèk sira, bèk pakèk lé gandom. Nyoe na makanan geutanyoe nyoe sira, campli, asam. Lalu teupeue si meunyoe makanan geutanyoe kan. Peue tatanyong lom, hana tatuyan. Nyan lhèe mantong ka talu watèe troh zuk, watèe troh peurasaan makrifat. Geukheun lé gurèe, "Hai, meunyoe tinggai nyan salah saboh, kilông ék meurumpok lagèe nyan." Leubeh lom gata rasa singoh daripada ureueng nyan. Ci cuba. Nyan ban geupeurunoe tasawuf teungku. Kan geupeugah hakikat Allah gadôh droe nyoe jih hana nyang geupeugah. Kon nyan nyang geupeugah. Jadi cara latihan geutanyoe supaya mangat meurumpok peurasaan nyan, kon rasa nyan pakriban, nyan hana lagèe peugah rasa nyan. Jadi peubeuet tasawuf kon peubeuet hakikat. Kon peugah hakikat makrifat nyoe jih kon. Peubeuet cara untuk meurumpok atra nyan, termasuk mengurangi makanan, mengurangi éh, mengurangi, perbanyak zikir, perbanyak nyoe, perbanyak nyan, nyan cara jih. Meunan cit ilmu fiqah. Nyan ilmu fiqah nyang geuajar cara. Nyan ajar cara. Ilmu tauhid ajar i'tiqad. Nyang keujeuet keu i'tiqad deungon buet. I'tiqad laén, buet laén. I'tiqad deungon peugah. Nyoe ta-i'tiqad laén, tapeugah laén. Kadang-kadang meusti tapeugah deungon huköm adat, kon tapeugah lagèe hakikat. Kiban peugah ilôn huköm adat. Jinoe beuneuteupeu lé droeneuh, Allah nyang peujeuet buet. Nyan i'tiqad. Teutapi watèe taibadat, nyang geukheun ureueng peubuet, ureueng nyang jiteubiet buet bak ureueng nyan. Nyoe beugöt, beugöt meubalek. Allah nyang khalqul fi'li, nyang peujeuet buet geutanyoe. Adapun al-fa'il, ureuëng nyang peubuet, nyoe tapeugah, tabangsakan keu ureuëng nyang teujadi buet bak ureuëng nyan. Nyang geukheun ladôm treuk kheun hana buet bak hakiki meukeue Rabbi nyang peubuet nyan, hana grak bak hakiki meukeue Rabbi nyang peugrak nyan. Nyan hakikat. Peugah treuk hanjeuet takheun lôn seumayang. Keunan deungoe-deungoe dakwah-dakwah ureuëng jameun. Hanjeuet takheun lôn seumayang, sabab hana taseumayang tanyoe, nyang seumayang Allah. Nyan salah. Justru nyang takheun lôn seumayang. Sabab pakon? Sabab iteubiet seumayang nyoe bak geutanyoe. Seudangkan fa'il ureuëng peubuet tu ureuëng nyang teujadi buet bak ureuëng nyan. Nyang peujeuet buet seumayang bak geutanyoe nyan, nyan Allah. Nyan khaliqul fi'li kheun. Jadi, meunyoe lam bahasa Arab, fa'il man sadara minhul fi'lu, barang siapa yang terjadi daripadanya perbuatan, nyan si fa'il. Watée ibarat. Meunyoe fa'il hakikat adalah man khalaqal fi'la, ureuëng si man yang menciptakan perbuatan. Nyoe khaliq fi'li kheun. Jadi watée geuitlak fa'il ureuëng peubuet, nyoe bak ureuëng teubiet buet. Maté unta, dalam kitab, matal ibilu, maté unta. Nyang peumaté unta soe? Nyang treuk jaweueb nyang malaikat, nyang peumaté ka Allah. Maté Allah. Unta maté. Jadi nyang teujadi maté bak jih nyan keuh geuboh keu fa'il. Matal ibilu, nyang jih keu fa'il unta. Nyang teujadi buet maté bak unta. Meunan cit lôn seumayang. Hana takheun sallallahu, seumayang lé Allah, Allahu Akbar. Hana, usalli, usalli, Allahu Akbar. Lôn seumayang. Jadi meunyoe geupeugah hanjeuet tabansa buet keudroe, nyan hana muphom makna buet. Jadi nyan keuh iktikad, amalan, neupeumeukleh-meukleh. Nyang iktikad ya peujeuet buet memang Allah, teutapi nyang peubuet geutanyoe nyang teujadi buet, nyan geutanyoe kheun peubuet. Di usalli, lôn seumayang, lôn meudoa, lôn meuratéb, lôn dumpeue-dumpeue, lôn hana bansa, hana salah. Bék ka peugah salah bila takheun geutanyoe, geutanyoe peubuet. Jadi, takeumbali lom maksud, ileumèe agama adalah ileumèe lhèe boh. Ileumèe untuk tanoh iktikad nyang beutôi, nyoe neujak beuet ileumèe tauhid. Ileumèe amalan nyang beutôi, nyoe neujak beuet ileumèe fiqah. Ileumèe mangat akhlak nyang beutôi, teumasok akhlak nyang berhubungan dengan makhluk dan akhlak nyang berhubungan dengan Khalik. Akhlak nyang berhubungan dengan Khalik, lagèe lôn peugah bunoe, ikhlas dalam beribadah, seolah-olah ibadah nyoe lagèe dikeue Allah. Ataupun bila han trôh bak tingkat nyan, watèe taibadah lé geutanyoe, beutateupeue geutanyoe, até geutanyoe man geupantau lé Allah. Uban tatakbir, Allahu Akbar, ka ieu droe, ku nyoe ka ipiléh droe, kali nyoe keu DPR. Watèe taseumbahyang, ha? Nyan ka kon ikhlas Allah. Nyan lam até geutanyoe geuteupeue lé Allah. Berarti geutanyoe hana akhlak bak seumbahyang nyan. Itu hana ikhlas. Sabab akhlak ngon Allah adalah, óh lheueh nyan akhlak deungon manusia, bèk na lah sakét até manusia deungon haba geutanyoe, buet geutanyoe, tapi sigoe-goe manusia nyang bermanfaat kepada manusia nyang laén. Watèe tapeugah haba beuseunang gob, watèe taiem beuseunang gob, watèe tamarit beuseunang gob, watèe tapeubuet beuseunang gob. Nyoe adalah manusia nyang paleng gèt. Jadi, akhlak nyoe na hubungan deungon manusia, na hubungan deungon Allah. Ha. Maka pat jak beuet, jih lagèe bunoe, pat-pat nyang na teumpat beuet bèk neupiléh-piléh. Asai teumpat beuet neujak beuet. Kareuna beuet nyoe buet nyang hana putôh-putôh, mulai dari lahé sampai maté. Beuet peureulèe sabé, mulai dari lahé sampai maté. Maka, oh noe mantong beuet untuk beuet, jadi beuet untuk mangat neutem jak beuet. Jadi beuet malam nyoe, beuet mangat neutem jak beuet. Jadi meurunoe, cara mangat neutem meurunoe. Yaitu peue cara maté meurunoe? Atra bunoe lôn peugah lam até haba Nabi. Meunyoe na lôn tem jak beuet, lôn berarti na tanda göt. Meunyoe hana tem jak beuet, lôn tanda brok. Meunyoe nyan neuingat lam até, nyan ka roh jak beuet. Sabab droeneuh hana sidroe meuteupeue nyang peureulée keu brok, teutap peureulée keu göt balasan. Nyoe malam nyoe na beuet deh, na roh jak beuet, ka na tanda keubaikan dari malam nyoe. Hana roh tabeuet, nyoe hana halangan, nyan tanda keujahatan. Ma meunyoe hana, meunyoe na halangan, berarti na roh lam tanda keubaikan mantong. Tapi roh lam keujahatan, hana tasaja, ataupun ka teudesak. Ha, nyan kheueh cara beuet. Nyang keunan mantong neuingat untuk mangat roh jak beuet. Dan neutamah saboh treuk, tinggai beuet adalah dosa rayeuk, dan huköm beuet peureulée. Sabab untuk mencapai kebaikan abadi. Wallahu a'lam bishawab, maka Allah mantong, kesempatan lôn kembalikan kepada Abiya. Terima kasih kita ucapkan pada Yang Mulia Ayah yang telah menyampaikan sedikit banyaknya ilmu kepada kita bersama. Semoga bisa menjadi pencerah kepada kita bersama. Selanjutnya, dilanjutkan dengan sesi tanya jawab bagi setiap para hadirin wal hadirat yang ingin bertanya langsung kepada Ayah. Kami buka untuk sesi pertama, tiga pertanyaan. Ataupun boleh juga menanyakan lewat via handphone, via HP pada nomor 0852 9665 4011, 0852 9665 4011. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita bisa bertemu di tempat yang berbahagia ini dalam rangka mungkin silaturahmi dengan ayah kita Trump. Baiklah, dalam kesempatan ini, Ayah, tadi Ayah ada singgung tentang banyak orang sufi. Ayah, menurut saya tahu, Ayah, orang sufi ini, nanti kalau salah nanti kita perbaiki. Setiap ada undangan, dia tetap memenuhi undangan. Ini menurut saya tahu, orang sufi. Orang sufi. Setiap ada undangan, dia tetap memenuhi undangan. Tetapi orang sufi ini tidak pernah memeriksa tentang makanan. Oh, enak, tidak enak, itu tidak pernah dia periksa. Yang jadi pertanyaan, kenapa orang sufi ini tidak pernah memeriksa? Kalau orang lain kan, kita pulang dari acara ada perkawinan, Ayah kan, umpamanya, sie kambing itakun, kuah hana mangat sagai. Ha, nyoe ureueng biasa, mungkin ureueng fikah meunan, Ayah. Tapi ureueng sufi tidak pernah melontarkan bahasa itu. Yang pertama, ya. Yang kedua, melalui kesempatan ini, ini tentang keluarga. Mungkin dalam kehidupan ini kita sering benturan, ya. Sering benturan dalam kehidupan ini, dalam keluarga. Sidroe tanyoe ureueng agama, ya, tidak pernah memberi pengertian sepenuhnya kepada keluarga isteri, ya. Sehingga ureueng inong nyan sering buang badan. Ya. Sering buang badan artinya, maksudnya meunoe buang badan. Nyoe hai maksudnya nyang tatagun lego, kuah kueung. Tapi dia tidak pernah, apa, terima, tidak pernah terima yang kita harapkan. Itagun kuah laén jih. Ya, umpama jih, hana selera lagée tanyoe tagun. Lagée maksud geutanyoe. Nyang jadi pertanyaan, Ayah, apakah nyoe ureuëng nyang tipe-tipe lagée nyoe na meuteumeung ganjaran dari Allah Subhanahu wa Taala? Ya, ya. Mungkin dengan dua pertanyaan nyoe, Ayah, mudah-mudahan menjadi pengertian kita mandum. Ya, inoe, Ayah, untuk sementara pertanyaan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama, pakon ureuëng sufi hana, nyang jadi pertanyaan, pakon ureuëng sufi hana geutanyong, peue na mangat kuah, peue hana mangat kuah. Nyoe payah tatanyong bak ureuëng sufi. Ureuëng sufi hana teumanyong nyan. Bèk tanyong bak lôn. Kadang ilôn adak kon sufi hantom lôn tanyong cit. Jadi na alasan droe nyang hana lôn tanyong ilôn. Gobnyan mungken hana geutanyong na alasan droe nyang patanyong bak ureuëng nyan. Ilôn adak hana sufi hantom lôn tanyong cit mangat kuah ngon hana mangat. Óh lheueh nyan ureuëng inong, jitagun kuah masam keueung, jitagun kuah masam leumak. Ka masam keueung. Ureuëng inong hana geutagun bu, jimeukawen ngon ureuëng inong ngon éh-éh ngon tanyoe. Justru keu ureuëng inong nyang peureulée geutanyoe tagun bu. Hana salah ureuëng inong hana tagun bu geutanyoe. Bapak pertanyaan. Na pertanyaan titipan, Ayah. Al-Qur'an nyan kalam Allah. Nyang keuneuk teupeue, Ayah, Al-Qur'an, oh, kalam Allah nyan qadim, tidak berhuruf dan tidak beri'rab dan sebagainya. Kiban untuk tasikapi ataupun taketahui maksud Al-Qur'an nyan kalam Allah, takaitkan dengan mushaf nyang na bak tanyoe jinoe? Kalam Tuhan, pemakaian hakikatnya dengan pengertian wadha hakiki, yaitu geupakèk makna hakikat lé ureuëng Arab secara meusyarikat, meukongsi di antara lhèe boh. Nyang peurtama, Al-Qur'an geupakèk secara hakikat keupada kunhu Al-Qur'an, yaitu sifeuet Allah nyang qadimah, nyoe geunamakan deungon Al-Qur'an. Keumudian geupakèk Al-Qur'an lafaz nyang meungandong peungeurtian saban lagèe peungeurtian sifeuet Allah nyang qadim. Lafaz jih. Nah. Keumudian na geupakèk Al-Qur'an keupada tulésan nyang bacaan tulésan nyan meungandong makna jih lagèe makna kalam Allah nyang qadim. Seuhingga peumakaian Al-Qur'an seucara mutlak harôh ataupun wajéb tapeugah kalam Allah nyang qadim. Kareuna pakon? Kareuna walaupun lafai nyang tabaca lé geutanyoe, lafai nyang teubiet bak babah geutanyoe hadisah, nyang namun peungeurtian jih jitunyok keupada makna kalam Tuhan lam azali, hanjeuet takheun Qur'an nyan hadisah. Qul huwallahu ahad, nyang qadim, lafai nyang tabaca lé geutanyoe nyan lafai hadis. Hai tanyoe boleh lôn baca, kiban kon hadis. Bunoe hana. Apa mana hadis, kon na, ya gohlom na. Teuma bacaan lôn. Maka, Qul huwallahu ahad tahuköm kadim lantaran peungeurtian Qul huwallahu ahad nyan saban lagée kalam Tuhan lam azali. Maka takheun kadim. Teutapi kon lafai Qul hu nyang tapeuteubiet lé geutanyoe. Jadi, kadim Al-Quran adalah kadim sifeut Allah nyang na dalam azali. Sabab Asy'ariyah nyang kheun kalam adalah sifeut nyang idong bak zat Allah. Nyang ka teuntée Allah kadim, sifeut pun harôh kadim. Hanjeuet sifeut dudoe, Allah kadim, jadi troh sifeut dudoe. Sama dengan Allah hana meusifeut, cit na pernah hana meusifeut dengan kalam. Jadi, pendek kesimpulan, Al-Quran kalam Allah nyang kadim lantaran Al-Quran na geupakée keupada sifeut Allah, ataupun kunhu hakikat Al-Quran adalah sifeut Allah nyang kadimah. Adapun lafai nyang tabaca lé geutanyoe, tulésan nyang meutuléh bak mushaf, nyoe sifeut kadimah nyang na dalam kitabah, ataupun sifeut kadimah nyang na pada ucapan geutanyoe. Pakriban makna sifeut kadimah? Jinoe watée 17 Agustus nyoe neupeugah bandingan. 17 Agustus. Geuék camat geubaca. Peue teuma geubaca? Camat watée geuék, watée uroe 17 Agustus peue? Proklamasi kemerdekaan. Eh? Nyan baca nyan. Nyan lôn tanyong, peue teks nyan? Teks proklamasi kemerdekaan. Soe po teks? Soekarno Hatta. Nyang baca soe? Pak Cah. Jadi teks Soekarno Hatta nyang na bak bacaan camat. Keubeutulan nyan saban. Sabab camat pih ureuëng, Soekarno pih ureuëng. Jadi lafai jih saban, dumpeue lawan. Nyan meunyoe lôn kheun Qul huwallahu ahad, peue lôn kheun lôn kalam Allah. Meusoe kheun kalam Allah nyan lôn, peue makna lôn kheun kalam Allah? Jadi peungeurtian nyang lôn kheun na dalam kalam Allah bak azali. Jadi hakikat jih po. Man lôn baca deungon lafai lôn. Hana jeuet lôn baca lôn ngon lafai Allah, sabab Allah hana meulafai, hana meusuara. Kalam Allah hana meusuara, kalam lôn na meusuara, na lafai. Jadi lôn baca Qul huwallahu ahad lôn adalah lôn baca kalam Tuhan dalam lafai lôn. Tapi nyan kalam Tuhan, peue makna kalam Tuhan? Peungeurtian jih na bak sifeut Allah nyang kadim. Maka taisnad kalam Tuhan keupada ata geutanyoe baca min haitsu sama arti, sama maksud. Jika neubuka hijab tadeungoe kalam Allah lam azali, sunggoh tapham lagée ata lôn baca tanyoe. Nyang lôn baca nyan kalam Allah dalam lafai lôn. Makna kalam Allah, isi jih adalah atra madlul kalam Allah dalam azali. Saban deungon madlul kalam Allah lam azali. Kon madlul pih. Saban lagée atra nyang tapham dari kalam Allah lam azali. Kiban, meunyoe geubuka hijab bak geutanyoe, deuh tadeungoe kalam Allah bila sautin wala lafdin, hana lafai kalam Allah dan hana suara, sunggoh tapham lagée makna lôn kheun tanyoe dalam bahasa Arab. Maka Qul huwallahu ahad geukheun kalam Allah min haitsu makna nyang pham dari lafai lôn ataupun di segi makna nyang neupham dari lafai lôn saban lagée peungeurtian nyang neuteupeue daripada kalam Allah dalam azali jika deuh neudeungoe lé droe. Jadi inan mantong perbedaan. Jadi kon kulhu nyan, kon kulhu nyang lôn baca nyan kalam Allah. Peue cit peungeurtian kulhu nyan sama deungon peungeurtian kalam Allah lam azali. Maka kheun qul huwallahu ahad nyan kheun kalam Allah. Jeuet taboh nan kalam Allah. Nyan meunyoe istilah di bahasa Arab, wujud syai', wujud sesuatu pada lafaz, wujud sesuatu pada tulisan, wujud sesuatu pada Hifdzu, hafalan. Lam utak droeneuh na hafai Quran, berarti droeneuh na hafai kalam Allah. Peumana droeneuh na hafai kalam Allah? Na lafai-lafai nyang mukhayyalah. Mana mukhayyalah? Hana taucab. Lafai nyang meukhayal lam ulée droe, nyang mubayang lam ulée droe, nyang dari lafai nyan peungeurtian jih saban lagée peungeurtian kalam Allah lam azali. Berarti lam ulée droe na kalam Allah. Watée neuucab lé droeneuh, "Alhamdulillahirabbil alamin," nyang lafai droeneuh nyan, nyan na makna sinan, makna nyang saban lagée makna kalam Allah dalam azali. Maka lafai droeneuh kheun lafai kalam Allah. Neutuléh dalam Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad," neutuléh. Nyan tulésan nyan geukheun kalam Allah. Peumana? Dalam tulésan nyan na lafaz nyang makna jih saban lagée makna deungon sifeuet qadimah nyang na bak Allah. Keumpat. Jeulaih. Meunyoe hana brat muphom, na dikeue aju kalam Allah, hana awai, hana akhé, hana huruf, hana seura, kiban, hai pomim, cakap waréh, hom. Nyang ka hana dikeue droe. Meulihat nyang neukheun droe, peue-peue nyang neukheun keudeh. Nyang kalam Allah, hana suara, hana huruf. Sifeuet Allah, nyang idong bak zat Allah, nyang wajéb bak Allah, hana suara, hana huruf. Pakiban teuma hana suara, hana huruf? Ha, jipoh mim, tikok baréh, ho. Nyan ka seb etikeuet droeneuh. Nyang pat, nyan ka seb neubri etikeuet oh na mantong. Memang kalau baca ilong bukalam Allah, rupanya kalam-kalam keudeh. Pokok jih kalam Allah geuh nyan. Nyan hana beurani teupeue lé droeneuh. Nyan meunyoe han seb, peureulée kheun peungeurtian lagée lôn peugah bunoe. Nyoe neupaham bunoe nyang lagée bunoe. Nyang huruf tabaca lé geutanyoe nyan huruf. Huruf nyang tabaca lé geutanyoe, Allah, lam, mim, nun nyang tabaca geutanyoe teutap nyan hadeh. Teuma pakon sikheun nyan kalam Allah, lantaran peungeurtian jih saban lagée kalam Allah bak azali, maka han jeuet takheun nyan hadeh. Sabab makna jih. Nyan. Jih neukheun nyan teks Pak Camat. Han jeuet. Han jeuet kheun teks Pak Camat. Teutap teks Soekarno Hatta. Teks proklamasi Soekarno Hatta. Ndak Pak Camat baca, han jeuet kheun teks nyan. Teks nyan kheun keudeh. Lantaran peungeurtian jih atra jih meudua. Jadi menghormati jih. Meunyoe tapeugah nyan hadeh, ya, muaham tu jih, ha? Jih hadeh. Maka han jeuet kheun nyan hadeh. Lagée lôn peugah bunoe aju. Nyan etikeuet mantong kalam Allah, hana suara, hana huruf, hana awai, hana akhé. Ya. Akibat ho. Berarti ayah ata geumuphom dari peue ata nyang tuléh bak Lauh Mahfuz, nyang Al-Quran nyan peue ata geumuphom dari Lafai malaikat Jibril. Lafai. Boh lafai bak Lauh Mahfuz, boh lafai lam nyan. Lafai keu le, tulésan. Tulésan na tulésan bak Lauh Mahfuz, na tulésan dalam mushaf. Tulésan mushaf pun makhluk Allah. Tulésan bak Lauh Mahfuz pun makhluk Allah. Teuma lantaran geutuléh nyan, geutuléh kalam Allah, maka adak lam Lauh Mahfuz harôh takheun kalam Allah, adak dalam mushaf pun harôh takheun kalam Allah. Nya, sama pada madlul. Nya, di tulésan Lauh Mahfuz makhluk. Lauh Mahfuz makhluk tak tuléh ya. Cuma Quran dasar geutuléh lam Lauh Mahfuz, kemudian geupeutreun sekaligus keunoe langét donya. Dari langét donya geupeutreun lafai jih melalui Jibril kepada Muhammad menurut kejadian-kejadian. Nyan hana peureulée, nyang peureulée dikeue, lagée dikeue bunoe mantong. Hana peureulée perdalamkan. Bahkan, meunyoe Imam Ghazali hana peureulée peujiôh that peugah tauhid peugah. Takot bingong ureuëng awam, hana jiteupeue lé jeuet keu sesat. Meunyan hana pipiyah jiôh, peue tapeugah hakikat-hakikat gohlom. Nah, ka? Ya, ya. Jadi kalam Tuhan mana macam? Quran kalam Tuhan, peue makna kalam Tuhan, sifat Allah dalam azali, hana suara, hana huruf. Mai ka tabaca lé geutanyoe, nyang tabaca geutanyoe pengertian jih saban lagée kalam Allah lam azali, sehingga nyan takheun kalam Allah lam azali, walaupun geutanyoe ba. Jadi maknanya kalam Allah dalam azali bak tulisan geutanyoe, kalam Allah dalam tulisan Lauh Mahfuz, kalam Allah dalam hafalan geutanyoe, kalam Allah dalam bacaan Hana jaga geutanyoe. Jadi na kalam Allah dalam tulisan, na kalam Allah dalam hafalan, na kalam Allah dalam bacaan. Bacaan, tulisan, hafalan, nyan mandum peuneujeuet Allah. Teuma kalam Allah dalam tulisan, kalam Allah dalam bacaan, kalam Allah dalam hafalan, nyoe adalah peungeurtian jih saban lagée peungeurtian kalam Allah Taala dalam azali. Nyang Lauh Mahfuz nyan peuneujeuet Allah jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na peurtanyaan, Ayah Bacut. Lhée boh. Bagaimana hukum seorang wanita yang menikah dengan geutahkim kepada sidroe teungku gara-gara hana setuju dari wali, dari ayah? Karena ayah geuh han geutém peunikah, geutahkim bak sidroe teungku. Saboh teuk, gara-gara ayah geupasék untuk geucok ihtiyat, geutahkim droe geuh lom bak kuakét nyang keujadian nyang le. Lé hana adil ayah geuh, meurasa karena geuh hana tinggai seumayang, sehingga geutahkim bak kuakét, meunan geuyue lé kuakét. Pertanyaan yang kedua. Yang pertama, dua boh. Pertama, dua boh. Saboh teuk na masalah nikah, Ayah, aju tiga. Ureuëng geupeunikah watée geupeunikah lé sidroe wali geuseubut nama ayah tiri, bin ayah tiri. Sah nikah? Geupeuna geutahkim. Han geutém, nyoe saboh nyoe leubeh leueng lagée na peurasaan. Han leubeh leueng saboh, saboh na dua. Peurtanyaan nyang peurtama, geutahkim deungon seubab han geutém peunikah lé wali bansa. Geutahkim droe geuh bak soe? Bak teungku. Kon teungku kawakét, teungku mantong hana tamah kawakét. Ataupun hana tamah kadi bak teungku, ka saboh. Nyang keudua, lantaran gobnyan aneuk zina, geupike, barang geu mak geuh zina gobnyan. Hah? Oh, hana adé. Oh, mungkin hana adé. Meurasa gitu, zina. Zina ni zina, teupon zina. Wali geukira hana adé, hana adé wali nyang geukira, maka geujak tahkim droe bak teungku kawakét. Ya, nyan dua boh peurtanyaan. Nyan mandua han sah tahkim. Neudrop lam kitab Syarwani, beda tahkim deungon tauliah. Hakim menyerahkan urusan kepada ureuëng adil, walau na hakim lam gampông nyan, teutapi hana wali, deungon makna fakét ka maté, hanjeuet gaéb, apalagi han geutém. Jadi, ureuëng nyang gaéb wali, wali deh Jakarta, nyoe hanjeuet tahkim. Nyan kalon lam kitab Syarwani. Dia geubedakan huköm tahkim ngon tauliah. Khusus nyang jeuet tahkim ureuëng nyang ka hana wali bansa. Meunyoe na kitab laén lom nyan ho. Sibaca kitab laén lom. Lôn peugah ju lam kitab Syarwani meunan lam rumpok. Lam kitab laén lom mungken meunan cit, teuma geupeugah haba kadang meulaén. Tantang tapaham nyang laén. Mungken lagée nyan. Ka saboh, han sah tahkim. Teuma kiban nyang ka geunikah tahkim nyan syubhat. Asai na nikah teutap syubhat. Jadi hana tapeugah juga nyang geumeuzina. Nikah gobnyan syubhat, syubhat khilaf lantaran na peundapat ulama ada hana wali, keu jeuet peunikah bak ureuëng laén. Ka saboh. Pertanyaan nyang keudua, tahkim nyan pun han sah tahkim, tapi nikah hana peue-peue meunyoe kawakét. Nikah sah, tahkim hana sah. Meunyoe bit hana, bit hana adé. Tapi meunyoe wali adé, geupeunikah laju lé Ki Wakét, nyoe hana sah. Ataupun wali geutem taubat, jak peunikah laju lé Ki Wakét, nyoe pih hana sah. Jadi nyang beutôi pakriban? Nyang beutôi jak wali, jak lakée peunikah aneuk bak Ki Wakét, keumudian Ki Wakét geupeutobat wali. Lheueh geupeutobat, geuwakilah laju lé wali bak Ki Wakét, geupeunikah laju Ki Wakét, hana masalah. Nyang ka sah nikah. Nah, teuma meunyoe jih, meunyoe biet-biet wali nyan hana adé, han sah sit geupeunikah lé Ki Wakét, padahai sah geupeunikah lé Ki Wakét, sabab meunyoe hana adé wali, keumbali keupada wali nyang meu'ah, keucuali meusidroe hana wali nyang adé. Jadi tahkim hana sah, nikah pih hana sah. Keucuali bila hana meusidroe wali nyang adé. Abang geutan, adék geutan, apa geutan, pak nek geutan, nyang adé meusidroe hana, nyan cit ka hak keu wali am, teuma hana wali khas. Jadi bèk tapike-pike keudroe bak peunikah nyoe. Lagèe na droe, nyoe na wali jak wali yue tobat, nyoe na peunikah yue tobat hai ayah. Nyoe seubayang nyoe. Enteuk ka peudina lom, payah peudina, padahai pane peudina ngon pat-pat droe nyan. Jadi watèe kheun han sah nikah, na itu lam tina, na syubhat apa tu? Na syubhat. Nyang dosa bak han sah nikah, aneuk seubut bansa lantaran na nikah. Nah, keucuali hana geutaleuek lé lakoe nyang meunikah nyan, hana soe peugah sah nikah keu ureueng jih, hana khilaf. Meunyoe nyang hana khilaf hana sah nikah, nyoe tina. Tapi meunyoe na khilaf, teuma pat teupeue khilaf hana teupeue, teungku nyang teupeue singoh. Seubut bin nyan untuk mangat turi. Bila ituri kon ngon bin, lôn peunikah si Aisyah nyang peuet neuk aneuk jaroe. Sah. Hana seubut bin. Nyang meucue ka meuri ju. Lam gampông nyan ka ituri nyang peuet neuk aneuk jaroe, Aisyah nyan hana laén. Lôn peunikah keudroe Aisyah peuet neuk aneuk jaroe. Jadi, seubut bin nyan untuk mangat takyin bagi lakoe dan bagi saksi. Asai ka takyin, pun taseubut-seubut tadi. Hana taseubut Aisyah mantong jih. Meunyoe hana meuri, taseubut nan yah. Payah hana meuri, payah taseubut nan yah, payah seubut nan nek. Gampông nyan na dua boh Aisyah bin Muhammad. Payah takheun Aisyah bin Muhammad bin Abdullah. Mat beda dengan Aisyah bin Muhammad bin Abdurrahman. Jadi, beuneuteupeu seubut nan nyan untuk mangat takyin, mangat meuri. Nyan nyoe hana. Kon jih jeuet keu aneuk gob. Ituri nyang bahwa Aisyah bin Abdullah. Abdullah yah turi keu putra jih. Tapi nyang ituri lé gob Aisyah bin Abdullah nyang keu sinong nyan. Nyan keuh peureulèe seubut. Jadi peureulèe seubut kon seubut bansa untuk meudoa, untuk mangat ituri lé ureueng. Inoe sidroe ureueng geupeulara lé Teungku Yakub, "Soe lôn peukawen keu droeneuh Aisyah?" Peue kheun Aisyah Teungku Yakub, si Aisyah Teungku Yakub. Ka makruf, si Aisyah Teungku Yakub nyan keuh ureueng nyang hana laén lam gampông nyan. Nyan ka takyin kheun. Bukak hana kheun bin keudeh. Jadi bin nyan ka wajéb. Hana wajéb kheun bin. Nyang wajéb peutakyin. Nyoe hana takyin ngon nama, takyin ngon bansa. Hana takyin ngon saboh bansa, takyin ngon bansa yatim nyan. Han takyin ngon lakab. Nyan leubeh bunoe. Empat peureulèe. Jadi peureulèe seubut bin untuk peutakyin. Apa tu yang habéh? Keupeue Allah geuyue meudoa sedangkan takdir hana mubah? Nyoe ada kiriman. Keupeue Allah geuyue meudoa bak geutanyoe, sedangkan takdir dalam doa that hana geubah? Takdir na dua macam. Takdir fil azal ngon takdir fil kitabah, fil Lauh Mahfuz. Takdir Lauh Mahfuz adalah takdir nyang geutuléh bak Lauh Mahfuz untuk pengumuman kepada pegawai-pegawai Allah. Si pulan bin si pulan meutuléh bak Lauh Mahfuz. Maté uroe Jumat poh 11 thon 2023 umpama. Nyan takdir bak Lauh Mahfuz. Na nyang geutaklek, keucuali bila imeudoa u panyang umu. Nyan lôn tamah 3 thon treuk ataupun 10 thon treuk. Ka? Nyan beurubah. Jeuet beurubah. Karena inan kan taklek lé Allah. Jadi nyang peureulée meudoa nyan. Nyang saboh lé. Takdir nyang hana beurubah lam ileumèe Allah. Lam ileumèe Allah ka geuteupeue jih hana meudoa maté watée nyan. Lam ileumèe Allah ka geuteupeue jih roh meudoa maté watée jih. Jadi dalam arti doa bisa merubah takdir yang meutuléh bak Lauh Mahfuz, tetapi doa tidak bisa merubah takdir yang na dalam ileumèe Allah. Karena pakon? Karena takdir dalam ileumèe Allah cit ka roh meudoa, hanjeuet han meudoa, dan maté 10 thon lheueh geutuléh nyan. 10 thon lheueh 2023. Si pulan jéh maté 2023 bak uroe pulan. Keucuali meunyoe na meudoa beupanyang umu. Nyan lé Allah ka geuteupeue. Na meudoa dan maté keudeh 10 thon treuk. Nyan nyang hana beurubah-beurubah. Jadi takdir dalam ileumèe Allah hana beurubah, takdir nyang na geutuléh, kadar nyang na geutuléh, takdir kan kadar nyang na geutuléh dalam Mahfuz, nyan nyang hana beurubah. Dan faedah meudoa, Teungku, nah, nyoe faedah doa nyang paleng rayeuk adalah ta'abbud. Ibadah. Apa makna ibadah? Yaitu bersikap sebagaimana keyakinan geutanyoe, geutanyoe hamba Allah. Geutanyoe hamba Allah. Hamba adalah berhak meulakée bak Sayyid. Jadi, setiap kali tameudoa, setiap kali geutanyoe tapeunampak hamba, nampak rayeuk Allah. Nyan faedah doa rayeuk. Kan geubri atra nyang tameudoa. Masalah bri ngon hana bri, nyan urusan droe. Sehingga jimeudoa, meudoa jimeudoa, masa bèk mustahil meudoa, teubeuh haba teuh. Jadi jimeudoa jih barang gapeue, meudoa meulakée jih lumpuh. Meulakée beukaya jeuet, meulakée beunyoe jeuet, beulajée jeuet, beuseuhat jeuet, bèk meulakée beumaté. Nyang kheun ka putôh asa daripada rahmat Allah kan. Kecuali lakée beumaté lantaran han ék taudép di dunia lé that maksiet. Nyoe saboh nafah taudép, saboh tamah maksiet. Leubeh maté keu lanjut. Nyan jeuet meudoa keu nyan. Nah, tapi meunyoe doa untuk urusan dunia, hai ureueng lé peunyakét maté nyang geubi. Jadi makna jih meudoa jih peue meudoa nyang geuyue meudoa, nyang peureulée nyang rayeuk that faedah meudoa, peulahé droe teuh hamba Allah sebagai nyang po geutanyoe. Jadi wajar po hamba meulakée bak po. Nyan faedah doa nyang paleng rayeuk. Óh lheueh nyan, na beurubah takdir dalam doa? Na, takdir teuh nyang beurubah, takdir nyang meutuléh dalam Lauh Mahfuz. Pengumuman. Nyang hana beurubah takdir qada Allah bak ileumèe lam azali. Selanjutnya, ya, na pertanyaan. Dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, geutanyoe geuciptakan lé Allah ikhtiar dan kasbu. Namun, tateupeue lé geutanyoe bahwa dalam sifat wahdaniyah Allah, nyang na buet cuman Allah. Nyan, dan segala buet nyoe nyan dari iradah Allah. Kiban penjelasannya, Ayah? Selanjutnya saboh teuk, apakah ketika na sidroe ureueng inong sering geupoh geuh lé lakoe, nyan jeuet keu seubab untuk gobnyan geufasah suami? Nyan dua boh mantong, Ayah. Wa indana lil abdi kasbun kullifa. Bihi walakin lam yu'assir fa'rifa. Di sisi Asy'ariyah, bak geutanyoe na geupeunan taklif atau ikhtiari nyang sah geuboh nan geutanyoe mukallaf deungon seubab na ikhtiari teuseubut. Lakin lam La yu'assira. Lakin bihi lam yu'assira. Wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi lakin lam yu'assir fa'rifa. Lam yu'assir fa'rifa. Namun, dengan ikhtiar tersebut, geutanyoe hana memberi bekas. Nyoe keuh hana memberi bekas, makna hana buet bayangkan Allah. Peubuet, beubunoe buet nyang memberi bekas. Tetapi na kasbon, peue makna kasbon? Na lahé geutanyoe peubuet. Nampak geutanyoe peubuet. Jadi beda kasbon ngon hana kasbon lagée beda ureuëng reubah ngon ureuëng éh. Beda ureuëng grôp ngon ureuëng rhot. Kan teuh beda? Geuék cok u meunan kan. Geuék cok u grôp. Nyan na deuh beda bak tanyoe. Nyang keu ikhtiari. Nyang kon rhot, nyang keu ikhtiari grôp. Ureuëng teungoh geujak bam reubah. Ureuëng geuéh, geuhab geuéh. Nyang ya ureuëng neukheun geuéh nyan, nyang keu ikhtiari. Nyang reubah bunoe hana ikhtiar. Nyan ikhtiari. Nyan éh ngon reubah nyang peujeuet Allah. Ureuëng éh, éh pih Allah, ureuëng reubah nyang peureubah pun Allah. Jadi nyang peubeukah reubah ngon éh Allah. Cuman beda mantong, ureuëng jéh takheun geuéh, ureuëng nyoe takheun reubah lantaran na hi geupeubuet, maka geukheun éh. Nyan deungon hi geupeubuet nyan geutamah geupeunan geutanyoe mukallaf. Sabab na hi geutanyoe peubuet, maka geukheun geutanyoe ureuëng nyang geuyue peubuet, sabab na hi tapeubuet. Jadi, tatamong dalam seubab-seubab beuhi peubuet. Tageuyue seumayang, tatamong, taseutôt ie seumayang, taseutôt nyoe, taseutôt nyan, mandum hi geutanyoe peubuet nyan. Teutapi, nyang peujeuet buet nyang hi bak geutanyoe nyan adalah Allah, nyan makna wahdaniyah. Ka meupat beda? Lagée bunoe laju. Nyang peujeuet nyan mandum, nyang memberi beukah nyan mandum Allah, teutapi hi geutanyoe peubuet nyan geukheun ikhtiari ataupun kasbu. Nyoe singkat geukheun, Asy'ariyah bak lahé hakikat Allah peubuet. Meunyoe Qadariyah, lahé droe teuh peubuet, hakikat droe teuh peubuet. Jabariyah, lahé Allah peubuet, hakikat Allah peubuet. Jadi, tanyoe hana sapeue lagée gapeue langén. Jadi, bang, saban meubanyak. Maka hana taklif. Jabariyah hana taklif jih. Nyang keu syair jih, awak lagée awak syair Wahdatul Wujud. Singoh geutek kuci. Ha? Nyan Jabariyah. Jadi hana sapeue bak tanyoe. Peubuet tapeubuet, peubuet maksiat hana geubansakan tanyoe, peubuet taat hana geubansakan tanyoe, sapeue hana, ya, hana peubuet aju. Dah ka geuti-geuti droe, peue ureuëng rhot, peue nyang tapeubuet nyan teukeudi Tuhan mandum. Hana usah bak tanyoe bacut. Di Qadariyah hana roh Tuhan bacut di nan, tanyoe mandum. Geutanyoe kon hi geutanyoe peubuet, nyang hakikat peubuet Allah. Nyan bak hi nyan keuh geutanyoe geutaklif. Yaitu geubi sifeuet mukallaf, yaitu janji desya meunyoe tapeubuet nyoe, meunyoe tabuet nyang larang, janji desya meunyoe tatinggai nyang geuyue. Nyang keuh bak hi na geutanyoe peubuet. Teuma kiban ikhtiari nyang hi nyan, nyang keuh lagée neubeda ureuëng éh ngon ureuëng reubah, ureuëng rhot ngon ureuëng grôp. Nyan dampak beda. Habéh, ya? Sidroe ureuëng, ureuëng inong seuring geupoh geuh lé lakoe. Peu kheueh jeuet fasah? Boh hana lam teumpat fasah. Kan watée kan bèk khieng ureuëng agam, bèk gadoh poh-poh ureuëng inong, nyan kan sah nyan. Bak ureuëng inong kan geuyue poh. Ha, meukawen ngon ureuëng inong kan geuyue poh-poh, hareuem poh. Tapi hana jeuet keu fasah. Lantaran na pat tuntut. Watée geupoh, ha, tuntut bak huköm. Ka kekerasan rumah tangga. Jadi, kekerasan rumah tangga nak dihukum kan? Di ureuëng inong inoe takut. Ureuëng inong selalu mengadu tentang kekerasan rumah tangga. Jadi, na istilah gugat cerai. Bila na lafai taklik, watée meunikah. Nyoe lôn meunikah ngon droeneuh singoh. Lôn meunikah si pulan sideh, singoh lheueh meunikah geubaca teuk, jika lôn poh-poh ureueng inong, ha, dan ureueng inong jilapor bak Ka Wakét, dan Ka Wakét geuteurimong peureumintaan ureueng inong, geulakée péng 1000, keumudian Ka Wakét geunaseuhat lôn, hana lôn patéh. Sigoe dua goe hana lôn patéh, nyan jatoh taleuek. Jadi, singoh watée keujadian lagée nyan, jak lapor ureueng inong, nyang peunaseuhat, jak lapor bak Ka Wakét lé ureueng inong. Jak lapor bak Ka Wakét ureueng inong, ka lhée goe kan. Jok péng keunoe 1000. Jok péng 1000, ka abéh mualaf lé. Ka jatoh taleuek satu. Ha, nyan gugat cerai keuh. Nyoe na ureueng, nyoe na taleuek, nyoe hana. Nanti. Yang terakhir, apabila sidroe ureueng ka trok nisab méuh, nyan nyang geupeuteubiet peue emas langsong ataupun jeuet péng? Dan saboh teuk, kiban huköm ureueng pakék bakong asoe? Nyan dua boh lagée nyang terakhir. Peuteubiet zakeuet méuh, méuh. Sehingga bila geupeugah méuh leubeh, maka nyang leubeh nyan geupeubloe bak ureueng nyang teurimong, keumudian nyang yum nyang leubeh nyan pulang. Berarti nyang payah teubiet adalah diri méuh. Bakong asoe huköm jih hasyisy. Nyan watée kheun tanawul hasyisy, mabök. Meunyoe mabök bak syanoh, bak keududukan jih memang mabök, nyoe hareuem. Teuma meunyoe bakong asoe hana mabök, keuadaan bakong asoe nyan bila tapajoh hana mabök, nyan huköm jih meukruh. Sabab jika mempengaruh kepada bée babah ataupun mempengaruh kepada peue kheun pher, kan, gadôh ingatan. Ha, saban lagée huköm piep rukok. Meunyoe piep rukok dukhan maksudnya, nyan ka bid'ah kan. Jadi pajoh bakong bila mempengaruh kepada kesehatan, lagée piep rukok, nyan huköm jih dasar droe meukruh. Ha. Cuman na huköm meunteuk meunyoe ka that banggi kadang ka geubi jeuet sidroe-droe, nyan tadi ka laén cerita. Ya huköm dasar droe meukruh. Tanawul hasyisy. Banja nyang hareuem, ganja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe langsung aju ya. Pertama, lam kitab geupeugah hareuem nakal manyét. Sabab keujadian ureueng malém atau ureueng jahé mandum meuninggai pih ka geumé manyét di Aceh Utara dan sebagainya. Étna hareuem nakal manyét. Nyang keudua, saf seumbahyang jeumaáh ngon covid nyoe, peudoman keuseuhatan beujareueng. Saf nyan na pahala jeumaáh atawa kiban? Nyang keulhèe, na lôn deungoe surah jameun lé sarah surah lé kiban. Hareuem peugöt WC tueng iék sira dong. Nyoe mohon peunjelasan ayah, karena hana teuingat lé. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keulhèe hana teuingat lé. Nyang keulhèe nyoe laju atra hana teuingat lé, nyang keulhèe laén tu. Puna pat na ibarat nyang kitab hareuem peugah tueng iék sira dong. Nyang keulhèe hana teuingat. Nyang keuphon hana teuingat lôn pertanyaan pun. Nakal manyét. Nyang kheun nakal pih na. Biasa nakal nyan bahasa Indonesia, bro. Peue nakal lom ka jeuet keu manyét. Pinah manyét dari tempat maté ke tempat perkuburan. Nyan. Geupeugah dalam kitab, manyét bila maté bak saboh gampông nyan geuyue tanom bak kuburan. Meunyoe hana bak kuburan ureuëng gampông nyan, jeuet bak gampông laén nyang biasa geutanom kuburan. Miseue gampông Utue na gampông Iti keudeh saboh treuk, hana teupeue. Ha? Biasa ureuëng utue geutanom keudeh bak gampông Iti. Nyan jeuet pinah keudeh. Jadi miseue meuninggai inoe gampông Utue, untuk pinah u gampông saboh treuk keudeh, bak biasa geutanom janazah nyan, nyang keunan nyang jeuet pinah. Adapun nyang watée bak nyan hana jeuet pinah lé janazah. Huköm jih hareuem. Keucuali bila meuninggai dekat deungon tanoh hareuem Meukah. Nyoe jeuet pinah u tanoh hareuem bila toe. Mana toe? Taba bak teumpat nyan u tanoh hareuem han beurubah manyét keubiasaan. Han teubiet darah lé, han teubiet leundé lé, nyan dinan taba. Nyan nyang kheun toe. Tapi deh, hareuem. Toe ngon diri tanoh hareuem. Bila tanakal u tanoh hareuem, toe. Nyan jeuet tanakal. Iba? Na peundapat. Nyoe na illa-illa keucuali. Teutapi nyang geuistina dalam nyoe nyan buet ureuëng malém. Tanyong buet ureuëng malém pakriban nyoe geupinah-pinah dum. Nyan buet ureuëng malém nyang peugah bunoe. Ha, geutanyoe meunyoe ka le iéleumé, ka na pat dong. Na sabab teuk na keucuali bila taseumiyueb dalam kuburan aulia, dalam makbarah aulia. Nyan ka jeuet pinah keunan. Ha, nan treuk, na sehingga macam-macam na lah. Nyoe khilaf-khilaf na memang. Khilaf-khilaf na memang. Jadi, meunyoe ureuëng malém nyang ka ba, ha, na pat dong, na khilaf. Tapi bék taikot lé geutanyoe nyang hana teupat dong. Ha, kadang keunan alasan droe. Neuba ho lam makbarah droe, inan partai si malém-malém, aulia-aulia mandum. Geutanyoe taba bak makbarah droe, partai ureuëng bacut-bacut mandum. Na saban teuma kan? Ha. Jadi nyang na keucuali lagée nyan, na keucuali-keucuali pada laén lom, pada peundapat laén memang na khilaf-khilaf. Nyang peundapat dasari mah. Jadi nyang teuleubeh gét geutanyoe pat nyang meuninggai inan seumiyueb. Nah. Teuma meunyoe han ék neuteueng até, nyang mita ureuëng malém tanyoe. Habéh ya? Tadi boh. Sembahyang, jareueng seuh dalam Covid. Nyang jareueng seuh dalam Covid nyoe berarti meunyoe Covid nyan udhur. Bagi ureuëng nyang yo kadang jeuet udhur Covid. Nyan jeuet geupeujareueng seuh, berarti han gugur pahala. Cuman hana pada fadilah sagai. Nah. Tapi meunyoe tadong teumpat nyang Covid nyan han jeuet, nyan tapakée masker mantong, pane beureusen ureuëng geutanyoe. Hana teutoe beureusen pun. Han jeuet keu bahaya. Meunyoe biet-biet jeuet keu bahaya, jeuet keu udhur. Sama deungon han gadôh pahala jamaah. Mai lôn hana lôn peugah na bahaya ngon hana bahaya. Sabab hana lôn tu'oh bahaya ngon hana bahaya. Ka ipeugah lé mai bahaya, padum ka keuh bahaya, ka ipakaôi. Ha, ka ipeugah toke lé mai, lôn bak toke cit jameun na. Nyang keu lagée nyan. Jadi meunyoe bahaya tadong krab, nyoe bila tapeujareueng hana gugur pahala jamaah. Tapi meunyoe hana bahaya tadong krab, nyoe gugur jamaah. Man takalon bak jinoe le ureuëng nyang hana geupeujareueng dan hana bahaya meutai. Maka tacok aju lagée nyan, ya biasa aju tanyoe. Man meunyoe sidroe-droe nyang yo geuntrik mungken ka keuh dai likot nyang meudhée deh. Bék tapeugah gobnyan hana lé pahala jamaah droe. Tapeugah gobnyan, gobnyan ka geuturi kadang, ka geuteupeue bahaya. Tanyoe hana tateupeue bahaya, sabab tateupeue tanyoe ka talé bak huköm adi. Hai kalon hana ureuëng maté watée geudong krab lam jamaah. Na bahaya droe. Awak tadong bak huköm adi, ureuëng di ureuëng jih ka geuteupeue kadang akibat nyoe krab nyoe jih dum kan. Ka geupeujareueng laju, geupeujareueng meulhée gobnyan lé likot. Nyan ban, sabab untuk mangat gadôh, mangat rukhsah ataupun geukira uzur saboh-saboh atra nyang geutuntut, ha, bila atra nyan na uzur deungon alasan darurah, berpegang darurah kepada hukum adat. Berpegang darurah kepada hukum adat. Kon berpegang kepada teori man tayyara. Hai teori ureuëng nyang peubuet teori. Teori si man nyang tatayur nyang nyaman, ha? Jadi hai teori nyang nyaman. Jadi bagi ureuëng teori nyan, nyan lagée puasa, wajéb puasa meunyoe ka deuh buleuen, dia tanya, keu ureuëng nyang ka hisab deuh buleuen. Mam meunyoe ka hisab deuh buleuen, puasa gobnyan mantong nyang ka hisab-hisab. Ngon ureuëng-ureuëng patéh nyan. Nyang wajéb puasa dia kan. Ureuëng patéh nyan hana puih, hana that. Jadi tanyoe meunyoe darurah hana lahé bak adat, hana desya tapi dah tadong krab. Hana desya, bahkan mantong geutuntut geutanyoe dong rapat. Nah, beutôi.